Rongso Rong Aje tali ponlo. Lasi lason tali pon, tali ponbomsi pini arni an ke laso Rong Aje ningkan 50 an kelelo. Lapen moning Arkoi chiklo niphai 14 lapen 19 angbong lo pulotangte, ni nerkep apharman itum laso Sertalin katalonji aphansi kachesiklo. Lasi nelitum mathalo, pini arni ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje non ningkan 50 an kelerok, laso alamthe abangke jasemet pen aphrangsi ilitum aphan laso Rong Aje amang nangpathekpi atum aphan ilitum choro nangji, alangtum aphan archo nangji, lapen ke arnam mane kematang atum aphan chikimo pon nangji. Lapen laso aphi thu non an aningkanvang thangtikuk temang abipin pen laso Rong Aje along along adim ningkan 1993 aningkan an penang adim Rong Aje katalon namduk. Lasi halaso katalon atum aphan kechepadukpi ajoinesi pi ilitum laso Rong Aje ningkan 50 abang kele, lapen ilitum ekopai dolo mo Arkoi chiklo lo pulote laso Sertalin katalon ta ilitum talon ponlongpo. Lasi laso ahut nangtum dak Hanjanglangso along ta ningkan 1998, 79 aningkan, lake ko angdeng Rong Aje lo, daksi talon ponlo. Lapen aphi thu, lake ningkan 19 angdeng, aningkan tokte rejo 19 angdeng, 93, 1993, ningkan 1993 aningkan ke 19 angdeng ladak nangtum Hanjanglangso alongsi kapadolo. Lasi halaso kapado ahut Tirikam Amei keseng pahini dolo. Lasi halaso Tirikam Amei along meiphu chunbang medanglok, mei klem pidun atum, kachepaduk atum, halaso ajoinesi ilitum laso Rong Aje kedodonglo pusi ilitum halatum aphan non kedobom atum aphan archo ponlonang, lapen ke jasemet pen chikimo hala kalitang atum abang ilitum chikimo ponlonang pu laso asai si ilitum kedeng. Athe alangtum aphan jongsi ilitum archo ponpe, lapen chikimo ponpe pute mo aphi chikimoji abang avelo, archo abang avelo. Jasemet pen ke halaso ahut alangtum Karbi ajutang ajubat, alun alam, ekeklempi atum aphan ili hok nangji, alangtum chepaduklo. Halatum chepaduk ajoinesi ilitum Rong Aje pini aka nangkelelo, la nangdeng nangkelelo. Laso apotsi ilitum alangtum kechepaduk alam, halaso komat ma keklem kedam atum aphan kehok alo si ilitum pini kepajirji. Lasi laso kehok alo non pirthe kedobom alangtum aphan ke karcho asonsi ilitum laso alo pajir-ikpo, lapen ke jasemet pen sangtet kechon tang tang atum aphan abang ke ilitum kachikimo asai si dengponpo. Lasi la pasoni kehok alo pini alangtum aphan kepajir ponji pusi laso karcho lapen chikimo asai nelitum kedeng. Lasi pen ke lahelo, lapen laso along asapso neli isi kachiningri dolang. Havar amei sengse aphrang pulotangte laso Rong Aje along abang ke Terang pachingdundun, club pachingdundun. Lasi halaso ahut Terang nangtum hadak Hanjanglangso adung ta Terang hini kethom abang doji bon. Lasi neli chuningri nangtum lapu helo, nangtum havar amei non prabin pen nangtum laso havar arong aje dopo. Lasi havar arong aje kedo ahut abang ke nangtum angkang along kedo ko-an aterang si kedo lo ma, halaso pene festival kedundun. Halaso festival kedun ahut laso Terang atum amei pu chunbang, dun mei pu ram chunbang, heihui komat ma mane apu bang, apu bang, archo ponsi keme. Lasi la abang ke club atum aphan abang nangtum havar amei pensi archo nangpo pusi neli chiningrilo. Lasi nangtum mongsa pon-ik damlo, komat ma a-club dak do ma, mei mama atum si kechepaduk ma. Lasi non pini jasemet pen abang ke hala Rong Aje tiripi atum dak nangpado ahut keklem kekham dun tiripi, tirikam amei atum masi pini karcho lapen kachikimo asai kedeng aphansi laso amei kephalo, lasi pini amei kepha alamthe ke la-anvet, kardom. Choro palo, non puthot tiri amei ahin pen Municipal atum mei kangpu alo. Hello. Hello, hello. Hello. Oi, Terang. Mo dorkar ajo na sana le. Pu pate bong le. Kedon ha.